Gampang obatnya. Gampang ngusir setan mah, apalagi dia kena hansipnya saya. Nggak tahu tuh setan bisa Nih, masuk. nih, nih. Kalau setan, kau nyuruh sama anak, apalagi suka saya aja lisong. Lisong. Nggak mau. Kembang. Nggak mau. Menyan. Nggak mau. Setan adil amat. Udah danin ini belum? Danin ketek gitu. Begitu aja dong nafsu. Ya. Silo nafsu. Pae lu lemeran. Ada apa? Kenapa? Pak RT. Gimana gue sudah sebut kagak denger ini? Kenapa? Kenapa, Bu? Hansip balik. Gue lagi kesel. Bener deh nih gue begini. Keselnya kenapa? Kenapa? Si Mamat, si Mamat. Kenapa si Mamat berantem? Bukan si Mamat, si Mamat. Ya kenapa si Mamat? Gue juga tahu Mamat anak lu. Ngapa? Si Mamat kan lagi nambel ban di situ. Beda. Iya, Terus? beda. Terus? Sama si Yong. Hah? Terus liwat tukang sayur ke sono. Hah? Terus di sono tuh si kodok belendung sama bini yang cincorang tuh yang kurus beli ayam. Pamir. Iya, Terus, iya. terus, Beli ayam. Kita yang orang miskin nggak salah apa-apa. Eh setan marah sama kita. Coba tuh setan. Setan marah karena beli makanan kita ayam nggak ditawarin. Dia kesel, dia masuk ke si Mamat. Akhirnya si Mamat kesurupan. Setan nggak ngehargain banget saya dong kalau begitu caranya. Enggak. Udah pukul. Setan. Kan nggak kelihatan. Siapa ngacuin? Setan! Setan masuk ke si Mamat. Setan nyurup ke si Mamat. Iya masuk ke badan si Mamat. Setan? Iya, Ke siapa nyurupnya? ke si Mamat, masuk ke badan si Mamat. Yong. Mamat. Mamat. Iya. Setan mana? Tahu. Dengan aja. Kok nggak ada buku lapornya di sini? Emang setan orang ngontrak apa? Kalau lewat dari 1 kali 24 jam itu udah nggak boleh. Iya, kalau tukang sayur ini mah setan. Setan masuk ke badan si Mamat. Jadi sebetulnya kalau setan mah jangan dilawan nangis. Ya, gampang obatnya. Gampang ngusir setan mah, apalagi dia kena hansipnya saya. Nggak tahu tuh setan bisa Nih, masuk. nih, nih. Kalau setan, kau nyuruh sama anak, apalagi suka saya aja lisong. Lisong. Nggak mau. Kembang. Nggak mau. Menyan. Nggak mau. Setan adil amat. Udah danin ini belum? Danin ketek gitu. Inti setannya kagak dia muntah terus. Jadi mintanya apa katanya? Tuh setannya sih itu tahu bayangannya kelihatannya sih dia pakai apa sih? Pakai apa? Tampangnya gitu. Serem nggak? Tampangnya sih nggak gitu serem waktu masuknya sih. Setan. Kelihatan kalau dia pakai itu tuh. Waktu masuknya dia tahu nggak? Enggak. Setan masa salam likum apa? Kali lagi masuk yang beli. Kelihatannya bayangannya kayak Liatin. pakai apa tuh? Tanah pangsi. Bukan. Pakai baju jubah. Sempak, kesempak. Tuh, iya pakai celana kayak Pak RT sih begitu bajunya. Terus mintanya apa katanya? Mintanya apa? Dia minta ayam. Ayam yang di situ dia minta. Ke si Mamat nyurupin. Mintanya ayam. Iya ayam yang di. Nih coba bayangin tuh. Setan mintanya milih. Kita selaku RT kita usahakan supaya Tolong jangan dong. sampai terjadi apa-apa buat si Mamat. Tolongin saya dong. Itu ayam mintain di situ. Ya, gua kan hansip, pasti gua minta ayam. Udah, gua tanggung jawab. Lu gua RT-nya. Ya tapi malu, Pak RT malu. Rakyat bagaimana kata gua? Tapi ini masalah kesurupan kan bukan Mati apa-apa. atau hidup itu urusan RT. Baik Udah dah. deh Pak RT ya. Tenang Bu, tenang. Usahain ya. Saya usahain. Yuk. Ayo. Loh, ini kok nggak mau makan sih? Udah sama ikan dulu deh. Ya udah nanti ayam dibikinin lagi nanti sore. Walah, ya sama daging ya. Ya, abang kok ngidamnya gitu. Ayo! Ambil. Ambil. Lu bagaimana bisa nangkep ayam, nangkep orang? Ayam balik lagi. Loh, kok katanya kesurupan sama ayam. Kenapa ayam balik lagi? Kenapa sih? Ini bukannya kesurupan benar. Dia bohong. Loh, Bohong. tunggu, tunggu, tunggu. Udah, jangan, emosi. Bentar, Pak. Nggak usah, Pak. Ada saya, Pak. Ini anak saya mau diapain sini dah? Ini kenapa, Betty? Nih. Betty kenapa? Apaan pulang bagaimana? Urusan lu dulu beresin. Salah apa? Ini kenapa dulu? Kenapa Bu Ati? Tahu anak saya Katanya anaknya kesurupan mau ayam. Iya, Ayam udah kirimin. Kenapa ini anak? Katanya kesurupan. Saya lihat lagi makan mamanya di meja. Ya, Saya tadi- intip. Terus? Ya ternyata bukan kesurupan. Wah, lagi enak makan bertiga-tiga nih sama dia. Eh, nih. dimakan juga belum. Gua juga makan. Ya, tapi buktinya lu nipu. Tadinya ini kesurupan, terus udah baik. Tapi Kecil-kecil. Ayam keburu datang. Oh, jadi kepengen makan gegares daging ayam gua pura-pura kesurupan. Bukan pura-pura, namanya kesurupan. Gitu, takut Kesurupannya di mana? Tuh di situ kena tuh di Ini pegang begini. sepeda, katanya dari sini setannya datangnya. Setan dari mana? Setan sini ngelihat waktu nyangin ayam makan nggak Nah nawar-nawarin. ini mama kagak makan ya, megang-megang. Ya Ini ampun. saya kira nanti ada yang kurang. Oh, pengen. Ah, Jadi nggak kesurupan? Anak saya tidak salah apa-apa, yang ngambil ayam siapa di sini? Yang ngambil Iya. ayam siapa? Siapa? RT. Siapa yang ngambil ayam? Apaan sih? Pengambil Ah, ayam tapi apaan sih? katanya- Ngambil ayam. Yang ngambil ayam siapa? Tapi katanya anaknya kesurupan, Bu Ati. Ya udah dia kasihin Ya, aja. tapi yang Bang, ngambil ya. siapa? Kenapa anak saya yang ditangkap? Yang ngambil siapa? Di sini saya mau tanya siapa? Yang ngambil dia. Nah iya dia dong yang ditangkap. Gua yang sama anak bawa. saya. Lalu itu mah dia tangkap. Ah, lah. Eh, Pak RT tangkap. Apaan yang ngambil Pak RT Mansip? Lu dua udah tangkap. Begini, begini. Eh, tapi nggak mungkin. Begini, begini. Lo mau makan daging ayam? Mau daging ayam ya? Yang juga pengen makan daging ayam. Iya, Pak Amir. Eh, makan, makan. Ya makan deh. Makan, kasihin makan, deh. Eh, Mama Tio Gan, Gan, ini emang makanan apa begini enak ini, Gan. Iya memang. Bukan lo mah gua belum suruh. Ah, ayo mama. Ya udah, Cuma- Mamat, makan deh, kasihin. Bangku, bangku sini, sini, sini. Yang sini. Ya. Cuman sayang. Emang, emang. Eh, tangan lo dulu. Cuman Duduk, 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 duduk. Kok hilang? Gua kan suruh duduk yang tua. Pak, eh, Pak, Udah anak-anak apaan dulu lah. tangan ini? Kasihan ini. Lah, Iya. ayam yang dibawa. Makan, makan nasinya mati, makan. Ayam lah. Pak, Pak. Jadi bingung. ini nyonya sayang Gua makan nasi taruh. Iya emang. Hmm. Ambil, ambil ayam. Wah, Pak Amir baik deh. Pak Amir masuk surga deh, Pak Amir. Hah? Lo galak Iya lagi. memang ya. Emang orang kalau orang baik kan masuk surga ya. Sayangnya Pak Hansip sama Pak RT udah pada makan ini. Kalau belum makan sih enak kata Ambil, marah. sayang, ambil, sayang. Rame-rame ini. Ini tempenya nih, ini ketimun ini kesian orang. Aduh. Waduh, bener-bener. Ini juga ini, ini makan, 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 makan. Hebat, Mat. Mat, Mat. Tinggalin dia. Makan. Ya. Ya. Lalu maknya gue belum suruh lo. Terima kasih nih ayamnya ya. Nanti piringnya saya pulangin ya. Yuk, yuk. Ya, ya, Pak ya. Amir, gue ayam. Lah itu oh, Ini apa lagi masih? ya, katanya cuma ayam doang. Malu nih jauh nih malu. Ya ampun. Maaf, Pak Mir. Tadi sekira bener dia kesurupan makanya saya bawa Pak Mir lagi makan ikan ayam. Iya, jadi nggak jadi deh. Pak abang Mir makan nggak marah kan? ayam. Kesel gua. Emang Pak Mir orang Ntar baik. dimasakin lagi. Apaan sih namanya? Eh, lah, eh, lah. Kali ini kan kita bisa silaturahmi antara Pak Amir dengan saya, Bu, juga. Betul, betul. Ini kok nggak sekalian pergi? Ini duduk mau ngapain lo? Ngapain? Saya- Eh, Ren, Ren, ambil piring lagi. Ambil Sekalian piring makan kan? sekalian. Ambil piring. Biarin ambil aja. Cuman saya, Ren, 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 Ren. Kobokan, kobokan. Eh. Oh, bukan. Ah, Ya udah tanggung lah, biar aja pada makan. Daging apa ya? Ambil, ambil, ambil piring, piring. Ah, ini boleh dibawa Bu Eti, ini daging sama. Piringnya pada anu semuanya nya. Enggak apa-apa. Di daun juga yang mana kan penting kan makan. Ini belum dibukain, taruh di toples yang goreng. Ada jadi ngerepotin selalu yang Pak Amir, saya ini Pak Amir. Enggak apa, enggak apa-apa lah. Saya nyenak sendiri nih, Pak. Nyenak, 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 nyenak enggak apa-apa lah. Saya ini bagaimana ya nasi? Silakan, silakan. Saya nama nggak apa-apa ini Pak. Enggak, enggak apa-apa. Eh, nanti Eh, kan? sore belum makan siang ini. Nih, Rin. Rin, bakal sore ntar Rin mau masak lagi kan. Pak Amir emang nggak ada duanya di kampung kayak gini. Iya, emang. Ini. Makan kayak sedek. Makan kayak sedek kamu buarin. Ya udah, udah, Rin, beneran, Rin. Kasih untuk ini, Rin. Udah, udah. Tuh, tuh. Makan dong, makan, makan. Ya, baik. Pak, Bu, ayo. Iya, iya, iya. Bismillah, bismillah kalau makan mulai. Pak, Mali, makan, Li. Ini nih Mali airnya nih air. Ya Pak, biarin Pak. Pak, Pak. Ikan dikit ikan nasi. Ini mau makan kali gua, Bang.